Sahabat ditelan saudara, Assalamualaikum. Maka sidang bersama ada putangan setia kita jadi namanya basuh ada putangan namanya kita banyaknya jari ialah lima buah hukum dan wajib kita pertama syahadat sembahyang kedua ketiga berzakat sampai puasa kalimo naik haji atina kuasa itu sebabnya jari na limo ya akiwani jakalau hikmahnya ke dalam negari namulah pertama siang pujari semisal tu di dalam negari kabake bertanya petanya pagi semisal jadi pandai di dalam negari kau untuk bertanya ke mana kepai kalau telunjuk namanya jari semisal cara dia pandai di dalam negari kau untuk apa nunjuk andai itu dan ini ketiga benamu si jari mati daripada kawan tagak tak tinggi semisal kuan gagak berani pertama tetara dengan polisi keampik benamu si jari mani semisal kayu di dalam negari kau tua palakekan nintan dan podi kasalan tenggang dana negari kalimu kali kiamat ketik sekali semisal ayat di dalam negari nana balimu itu kau nak sepakat apa kerajo takkan mungkin selamat apa dijinjang kasamonyo bare ke dalam negari langit toba itu nana balimu itu kau indah sepadu apa kerajonan takkan mungkin maju seorang melo dan lain mengaku kau bahasa siapa paham alim dia penggulu orang dah banyak ditangkap ragu antah ke sini antah ke situ lanan ragu sidang lanan jamu anda pikir dengan jamu laju ibu itu ada orang di maka ada
sahabat Alai kulan Udaron inilah sambungan dari gembira. Aduh dari panah de Arjuna namulobara Datangmu dari bintang labara Tunilangan ka. Aduh orang alade balawan alade disuruh Conjole balawan denyo pade bakoncoare pulo malam ladenyo kini lade batamu Umugole lang sorangan di singgalang seorang di isi ko orang daripada ngamage bintang bara Acunyolen seorang bujang tolen seorang bujang ang sajo seorang alasannya gagah seorang sapa arono nilai itulah denyo banala di malam anangko antahala dekan dape iyon nilai antakan antido namun labasi lawat dilanjutkan anjur Nabi Muhammad Rasulullah la ilaha illallah Tadi sabun pulau di bacol dan lama salai antakan tidur namun ladanya wari batam malam amajuh kesakian muka di malam dari kami nanatadu dari bintang ladara cun lele mulola para tamu dari panah lade Arjuna lai sebagai pendampingnya nilai apa isi kandanan di malam lagi ninangko mereka bidang la pengajian akan diarakato pengajian la dengan la penting la pada kita nilai penting nan sekali la dari bidang la de agama iolai Islam nai agama kita suruh nyota di dalamnya utang di kita menjalankan saja lagi
mana Allah Islam di dunia nangko oi saudara kandai dan tolak kalau sungguh nilai sayang di badan kita lai rusakan dia kasih ke pikiran kurang indah mengapo indah bahwa sada iyolah tentu di jalan antara jalan landoroi ado taranta hijau kanan lain basi oh tentulah malang aratinya jalan lelai oh sahabat iyulah rukun lasarato saraya iyunan manampu tentulai selamat angkan manampu tentulah sase karena jalan lelai oh sahabat ladanya umat di masa sekarang kahilya kamu di amal lega mencari nafas pariakannya dari mulut lada iyonya pagi lah sampai patah lah sampai tua dipandang orang lah putih kapal lo nilai untung jomala sekali pun balulai babu ilan sungai nilai itulah nilai sangai nilai bodoh lah dua orang dua kali nilai dunia tak kembang anu sekali nuju amalan ibarat mana baru sojo kija masih salatui lakada pedi ulang jo kalau kanai berimak ya anda tapi ko indah apa katega hampa babali pula ai pikiri mana ai saudara manusia dengan agama ai ini binatang apa saja manusia dengan agama manusia apa namanya kita mulia di jalan kita bola ando megang agama orang kafir di kaum bulando menyembah api atau berhala kita Islam sudahlah tentu bayang dilimu wakatu manusia apa namanya itu jadi benar manusia ragu kadalam neraka badan taburu api memang menjadi abu dikiri bana aidun sana dunia mengatakan lama mengatakan sadang armejo pera itulah orang nan bingung bunga badan tercampak api mamang kang mengatolaba benar di masa sekarang berjanji-janji bagus sumbayang di bulan di mungko tahun kan datang menagikan anak laisa balum gadang manakinin nantu sabalum mepulang menanti nyawa malaya api kalanya kenara kulela Allah cuaca jo sarato jo tu
kasih katampenan ko. O katigo kasih katalam saudara. Sampai kasih keamal dan iman Di dalam kubur lain menjadi kawan. Wahai saudara dan dan tolan kasih karatun kami kabarkan. Sementara denyo lama dengan apulan dimakan. Nanjo kalau lagi nyobain lagi bola di rangkuangan. Kahara to dengan putui lagi sana. Nanjo kalau nyo kasih sahabat. Iya po bila kita ondela sampai wafat datang semuanya kau nakira laku beratimbul telah kita oi sampai kasihan nenek keamanan iman di dalam kubur menjadi kawan karena nenek nyola malapekan nenek menanti kiamat dengan Tuhan Bilai hari olah kiamat Oden nama apola bila tiba Amal iman itu lah kebasiro Lata nyola dengan apola dengan tiba Malam pati dihanen nyola paliaro Bilai siratal mustaqim Onden moti sanyo Selam badan masuk ke sarugo Kebanyakan umat nenek di zaman kini nenek Lebih banyak mencari fikir Indah dikena hidup mati Nyosang ko salang lada indah kembali Wala dengan keputih Wala dengan tu apa wala kadikiti Aku bilo kita Alay saja dalam kapan la urang bari kain na putih laki gawalay saja indah balabi Haratonan banyak sakitonan buli orang anak pulih soal pengajian sakian diaki sakian onda ulo odari kami lada banu bintang baracun lada lemulo para tamu lada arajun lada kilangan lada kadua ini cuma main padol malam nangko si pakai permintaan orang ladi siko Allah diberi di mungko basamu Allah lada baisi nenek tanda ada nana tibo di Allah babari yo di mungko basamu Allah kesana hati Allah ko sajo di dalam dado karena denyo kami cari sari mencoba memang jarang-jarang mencoba dan nalai baca doiku aku lagi cie yo denan dinan singgalang cie di padang mage sano memang mana jauhan dan nalai yo nanelah kita cie masih lade pujangan cie nan sudah baru matanggo cie yo nalah di sinan memang cie nyolah di sana kini yo antah yo debakolah yo antah yo apo kan dibaca alena tentu nalah di sabui dajale yo akanan kadibaca asakan nak laila debabu buah yo kandak ba isi di mungko kita alena lai deminan permintaan tuan rumah di malam naiko aku lagi sinaro de para pilah gak kurang suara de nyopulo mata tua dole basa babatang tuai adonan makarano karano baturu yo de nyo
sajo balio mangambang ode curito Nenalai sanam manja dulu nenalai sampai nalai to. sampai terakhir deka patang kada maseraya de rantaunya Nenalai mungkin ada bari suat baliau ayakan kabajago pulo. iyo de itulah sinar ode barapio kini memang sedang di udara Memang sadar niat badan nenalai akan nandeng masuknya. Untung mudah-mudahan baraya sawana di hati yo rambut nanti bawa deno pulo Nenalai tontonan katolo ngana kami yo nang mudo ko. iyo deh itulah permohonan dari kami enamado Itu banalah permintaan dari kami lah debado mudah-mudahan sinar barapi. iyo percayalah dalam monyo Nenalai terminal nyojo baradonan lagi niat kita. iyo mudah-mudahan bata dua di kayu rimbun kita Memang baliau nak berumur panjang rasa kinyo nak murah jo. ibadat adalah dekat Tuhan batali dehandanyo Ade nangi koe tibonan di baladang balabonan juonan deladang yo. oti bola denan beteranak dekapu ada jauhinya Tibonan di basalawa edulla nambah tambah banyak undangannya. iyo de bola de undangan satio malam de bajago Nak kami doakan basamonyo samo nak capai jua ai si cito nak jaya terus ai senior kita sinar berarti itu enyo. Mudah-mudahan yo santoso jua mudah-mudahan dapat sajuannya karena tukang silawat mungkin saoto puso namun sinar barapi tetap di udara Itu eloknya saya sakato sadan ciang babasi sacia bayamnya. Joko kabuki sama menakinya kalau kaluran sama menurunnya Iyo sakato kita denanananyo nak tajalin yo silaturahmi kita. Iyo kok papanan bare dipikul bersama-sama kalau dipikulnya suram tapalia incik matur Kapatangku ai sudahlah nyato menyabi padi oh ya mau kasihku tetapi sayangnya dai cunda basuh ayo dasutan di mana kolalonyo sayang sangene bintang beracun ado halangnya ndak dapat hadir di panen rayananku namun nyodoa kami sarato untung pangulu kita panjang umurnya Depadila pulang ke rumah tangga
bakaruang karuang kababarito mungkin lai zakat dapat lai padinya untunglah dia melimpah rasa kiliaunan kau limpahnya jua Onyo Oni sai goe tacura Kakito kito Terang tenang panjang namu lai bajelo-jelo Nilai elok leladi puntar lai sadadang lapodok rundo Kini orang lagi guguk lai di doa lakasadunyo Lagi doa Allah dekat mana lah dekat Tuhan lah yang ngasuh Nak panjang Rasa kina lah murah jua ibadat lah dekat Tuhan batali dalil ada handaknya hidup dalam lah para amal aku mati nak suci jua itu permintaan lari kami nak batu Allah itu lain kabul adalah pinta lah dia pintu lagu adon mangaleh balik pegang dola de untungnya mangodenan lah mataran nak lagapu agadang lah tarana nyo adeko ado tarana iti ataluanya sagada nakapalu amano bataran nak kambing sekali laya kembali mo adeko ado sawah padi balik pegang dola de panennya laina pulang lah nyo juoi padi nandi sawahnya adeko ado nana pegawai denai ajuo golongannya Deko adola de marando manda pe jodoh sasudai ko adeko ado nagai babali amudo la de handakno nanjo kalau mati mancirupui maswa sarogo